ai khangé nangi puchel ngasidi mayek sengna nang nei bo sengba nungsiba bangta oirabadi aigi awaba fam thokpane nasagi oijamada thibani nangdi chatbikro ifamdagi lamna ai nangbu nuksidre nangna lauriba pirepto masigi ngambas to oy ai nangbu kaurage nangsu ai bu no bata ding singlagda boy ko nang ai gi wari di kaukrabane awdakrasana amo hana wabasa pamdre ai kanada su waraude sisa adaba ningam da wari na pullaga hamkrage खारे थवाई से किन्थरे थमोई से मागी नुसीगी मैं